Hvað hefurðu æft taekwondo lengi? Ég hef æft taekwondo í 5 ár. Hvaða belti ertu með taekwondo? Rautt belti og eina svarta rönd. Með hvaða félagi æfirðu? Ég hef með Keflavík. Hvaða íþrótt verður að æfa ef þú verður ekki að æfa taekwondo? Fótbolta. Ætlarðu að taka svarta belti þegar kemur að því? Já, auðvitað.